Ok, zoo siab ntau rov qab tau los ntsib nej dua ib zaug ntxiv na yom. Xws li nyob rau daim video no kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab yom, kuj los qhia me ntsis txog rau ntawm uas siv kev siv txiav nkauj los yog txiav nam nyob rau lub program VCarve no yom. Thov txim ntau ntau na, lub VCarve no mas nim no tam sim no coob leej ntau tus txawj siv lawm yom. Thaum tsis tau paub ces kuj yog lub nyuaj tab sis thaum paub tau mus ces nws kuj yog ib lub yooj yim thaum maj nras na. Ces coob leej ntau tus txawj siv lawm tab sis mas twb yog yeej vim yog tias muaj cov kwv na yom, ces lawv kuj tias xav kom kuv qhia qhov no no yom, ces qhia rau lawv xwb ces lawv tsis nkag siab li yom, ces yuav los ua tau ceev rau lawv saib tias zoo cas li cas thiaj li ua tau na yom. Ces yog leej twg paub lawm no kuj thov txim ntau na yom, peb cov kuv ntseeg tau tias tam sim no coob leej ntau tus paub lawm yom. Tab sis tshwj xeeb yog kuv ua rau ib tug hnub xais tus kwv ntawd yom. Ces uas koj nqis lus noog na yom, nyob zoo koj noog tuaj koj kuj hais txog ntawm qhov tias yuav ua li cas yus zaj video thiaj khiav qeeb thiab yus yuav muab lub suab lossis lwm daim video npuav tseg na yom, es kom txhob mus tag nrho na. Vim tias zoo qhov no yom, ok. Ces uas daim no na kuv twb muab rub los rau qhov no lawm yom, vim tias kuv twb npaj ua ntej lawm, tab sis nyob rau VCarve ces nws muaj lub 15 yom, xws li ntawm no kuv muaj ob lub na, 14, 15 yom, 14, 15, tab sis ntau ntau lub los siv ib yam na. Xws li kuv muaj cov VCarve Pro ntawm no, muaj lub 14, lub 11, lub 12, lub 9, lub 9, lub 10 yom, lub 15, lub 16 na. No yog lub VCarve Pro 16 no. Ces muaj ntau ntau lub xws lub 8 na, lub 7 yom, 12, muaj ntau ntau lub li no na, 13, ntau ntau tag zog na, tab sis mas siv ib yam nkaus xwb. Siv ib yam xwb ces kuv nyiam lub siv lub 14 thiab lub 15 na yom. Ces kuv thiaj li muab lub 14 thiab lub 15 coj los tab rau lub qhov no tau siv yom. Dhau ntawd lawm hais txog program txiav nkauj tshuav lub Premiere na, lub no yog Premiere CC 2017. Tam sim no kuj muaj lub Premiere CC 2018 tuaj thiab yom. Xws li uas hais txog yog program txiav nkauj txiav nam xwb ces nej yus nam tsis tas li na. Xws li lub no yom, lub ntawm no yog CC 2017 lub kuv siv yom. Lub no yog lub CC 2015 na. Lub no yog lub CC 2015, lub saum no, lub no yog lub CC 2019 na, Premiere yom, CC 2019. Lub ntawm no yog lub CC 2018 na. Lub no yog lub CC 2018, pom qhov no 2018 na yom. Ho lub no yog lub CC 2019, nej pom qhov no na. Ces txog program mas muaj ntau heev na, nam tsis tas na. Nam tsis tas yom, lub no yog lub Adobe Premiere no na lawv hu na yom, ces yog lub peb txiav tiag tiag ua nkauj xav kom zoo tshaj plaws ces peb siv lub Premiere ntawm no. Tab sis yog hais tias leej twg tsis tau paub siv, siv cov thaj mab nras ces siv lub VCarve tau los na. Ok, ces kuv los nej nam cov program no rau nej xwb yom, zoo tiag tiag lub no. Ho yog tias VCarve no ces nws kuj tsis zoo heev kuj tsis dab tuag thiab tab sis mas siv tau nyog na. Ok, ces kuv los qhia kiag, qhia qhov toj pais xws li tam sim no kuv zaj video no kuv thaij tau yom. Nws ces ceev thiab piv tias kuv muab txoj nkauj coj los tso no na. Kuv yuav muab qhov no tshem, muab lub suab no tshem tawm yuav tshem li cas yooj yim tshaj plaws, muaj ntau ntau vib thi na. Muaj ob vib thi, ib vib thi mas koj tsam lawv mus lo qhov no yom, koj tsam mus lo qhov no tib si na. Tab sis vib thi no nws nyuaj dhau lawm na, ces muaj ob vib thi uas yooj yim tshaj plaws. Piv hais tias tam sim no nej xav kej cov program, cov program VCarve nws muaj qhov no yom, muaj qhov no na. Ces yog hais tias koj tsis, tam sim no mas qhov no kuv tsis tau tiv yom, ces yog kuv lwv pov tseg vim tias kuv xav lwv lub suab. Tab sis kuv lwv no ces nws pais tag nrho lawm yom, nws pais tag nrho ob qho lawm. Ces kuv yuav cas kuv thiaj lwv tau qhov no yom, ces peb mus tiv rau qhov ntawm no. Tib tiv no tam sim no peb pom qhov no ntsuab ntsuab ces peb los lwv yom, peb los tiv kiag lub suab, lwv lub suab ces lub suab pais tshuav daim video. Ces tsis muaj tsi lawm. Ho yog peb ho lwv daim video ces peb mus tiv rau daim video thiab lwv daim video ces tshuav lub suab. Ok, qhov no yog vib thi, ib vib thi yom. Qhov no ib vib thi, vib thi thib ob tuaj, vim tias koj xav lwv qhov no, xav lwv lub suab ces koj mus khi kiag qhov ntawm no, khi rau ncaj, ncaj lub suab no rau delete tshem kiag no, ces tam sim no tshuav lub suab xwb yom. Ok, tshuav lub suab xwb. Ho yog hais tias peb lwv saum no los peb lwv ib yam nkaus. Ua no, sorry, qhov nws lwv mus tag vim nws raws qhov yom. Ok, peb mus lwv qhov no los tau ib yam nkaus ne. Tam Tam sim no ces tshuav lub suab xwb yom. Tab sis vib thim no mas nws kuj tsis zoo npaum li vib thim tiv qhov ntawm no, kom lwm kiag no xwb. Qhov no qhov yooj yim tshaj plaws lawm na. Ok ces dhau qhov ntawd lawm yom, tshuav qhov tias yuav li cas zaj video no thiaj li khiav nrawm khiav qeeb na. Xws li cov tam sim no nws khiav nrawm nrawm yom. Ces koj muab lub maub no yom, muab lub maub coj los tso qhov no na. Thaum nws tawm li no los tsis yog tawm li no, tsis yog tawm li cas, tawm kiag li no na, tawm ua lub lam xab nab ua lub hu plaub ceg no yom. Koj nias control na, nias control npuaj ntxiv rau koj, ces koj mam li nias koj lub maub tuam rub. Thaum koj rub ces koj pom ib kab txaij txaij nyob rau nram no, tam sim no ces zaj no qeeb qeeb os. Tam sim no ces qeeb qeeb los. Koj yuav pom tias qeeb yom. Tam sim no ces pom qeeb qeeb yom. Ces yog koj xav kom nws ceev na, koj rov qab rub nkag los no, twb tsis muaj kab txaij txaij no na, tsis muaj kab txaij txaij ces tias nws nyob rau qhov qub. Qhov no yog ceev tshaj plaws na. Koj ceev ceev ces koj rub qhov no, rub qhov no kom kawg yom, yog koj xav kom qeeb ces koj rub kom. Koj xav kom nws qeeb na ces koj rub kom nws ntev, koj xav kom ceev koj rub kom luv no na, qhov no yom. No tam sim no nyob qhov qub, tam sim nyob xab phaj qub yom, rub ntev qeeb zog. Tab sis nco ntsoov tias koj rub koj yuav tsum nias lub control na, qhov no yog ceev lawm, qhov no ces yog ceev na. Ces koj rub los mus thaum nws ploj nws tsis pom qhov txaij txaij nyob nrab no ces tias nyob rau xab phaj ntawm los yog xab phaj qhov qub na, rub nws muaj qhov hauv yom. Ok, koj xav maj rub los no. Ok, qhov no yog, ces qhov no kuv tsuas qhia me me no rau peb xwb yom. Ces koj coj mus sim tias qhov no seb pab puas tau koj na. Rau qhov tias thaum koj tsis tau paub no ces koj mus rau lub maub rau qhov no los koj mus tso los tau los koj tsis nkag siab yom, ces koj rau lub maub tsis haum ces koj nyem kuj tsis laib yom. Tab sis koj tsum rau lub maub los haum nkaus qhov no no na. Nco ntsoov tias thaum tawm kiag li no koj mam nyem control. Thaum koj nyem ces koj pom tias nws zoo li cas, nws txawv me ces koj mam tuav rub, tuav ces nyem sab xis. Ok, nws zoo li no yom. Ok, yom, qhov no kuv tsuas qhia li no xwb na. Es peb coj sim coj mus saib thiab seb zoo cas na. Ok.